Horlama sonucunda beyne yeterli oksijen gitmediği için ne oluyor? İnsanlar uykudan yeterli verimi almamış oluyorlar. O zaman ertesi gün sanki uyku uyumamış kadar da sorunlu oluyorlar. Tabii ki pek çok problem gibi horlamanın da farklı çözümleri, farklı tedavileri var. Bunlardan bir tanesi tabii ki anatomik yapıyla ilgili ve anatomik yapıda ne oluyor? Engeller olabiliyor. Yani bazı kişilerde küçük dil büyük olabiliyor. Bazı kişilerde anatomik olarak yutak bölgesi daha dar olabiliyor. Bunu temelde 4 tipe ayırıyorlar. Açık, biraz kapalı, çok kapalı ve neredeyse nefes geçemeyecek kadar ileri seviyede kapalı tipleri var. Peki bunlardan hepsini tedavisi aynı mı? Tabii ki değil. Bunların teşhisi yapılarak farklı çözümler üretilebiliyor. Peki horlamada illa cerrahi tedaviler mi gerekiyor? Yapılan bütün çalışmalarda, pek çok çalışmada cerrahi tedavinin sonucunun %50'ler civarında olduğu söyleniyor. Ama ayrıca bir de Snorlaze denen bir lazerle, erbium yak lazerle yapılan ve dünyada her geçen gün daha ileri seviyede tedavi rancı, genişliği artan bir çözüm daha var. Snorlaze'de sadece 20 dakika içerisinde yutak bölgesinden başlayarak boğazın arka bölgelerine, küçük dil çevresine doğru yayılarak mukoza üzerine yapılan bir uygulama ile ne yapıyoruz? Oradaki dokuların bir miktar retraksiyon, yani büzüşmesini sağlıyoruz. Dolayısıyla bunu sağladığımız zaman nefes yolu açılması mümkün olabiliyor. 20-25 dakika içerisinde yapılan bu uygulamayla hekim sonuçları aktif olarak görebildiği gibi çoğunlukla hastalarda evet açılma var, rahatlama var diyerek bize yanıt veriyorlar. Dolayısıyla pek çok meslektaşımız dünyanın değişik ülkelerinde neredeyse diş hekimliğini bırakıp bu tedaviyi gerçekleştirecek kadar iyi sonuçlar alabiliyorlar ve bu sonuçlarla beraber kişilerin yaşam kalitesi ve konforu artıyor. Böylece ne oluyor? Özellikle aynı odada uyumakta olan pek çok kişinin huzuru geriye gelmiş oluyor. Kişiler verimli bir uyku almış olabiliyorlar ve bu uyku sonrasında genel vücutla ilgili sağlık problemlerinin de daha aza indirgenmiş olduğunu görüyoruz. Lightwalker lazerleriyle yapılabilen bu tedavide biz aynı zamanda hastaya konforlu bir yaşam ve konforlu bir uykuyla beraber aile huzurunda böylece geriye getirmiş olma şansına sahip olabiliyoruz. Hanımlar, lütfen eşlerinizi bu konuda uyarın. Böyle bir çözüm olabileceğini ve farklı yerlerde bu çözümle ilgili çalışmalar yapıldığını uyarın. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız medikadent.com web sitemizden, internet sitemizden ayrıntılı bir şekilde okuyup bu konuyla ilgili videoları ve diğer bilgileri inceleyebilirsiniz. Sevgiler ve iyi uykular. Recording. A morning snuggle.